2025 kha 10 sung Topa in hong zawhpih in, ba nih hong zawhpih ta maw? Ba khat hong zawhpih in, ba nihna hong lutpih suak ve. September, October, ba nih hong zawhpih, ba thumna lut ta ngei. En. Hih kha 10 sungah haksatna i thuak zong tampi tak om thei. Thupha i ngah zong tampi tak om thei. Ngah dinga i lunggulh, i lamet tampi tak zong om ding. Tuate sung paninah tuni tan ciang i pawlpi a diakdiakinah Topan hong tonpih ka sa mahmah a, sih theihna, nat theihna, accident theihna tawh nisiminah a nungta khawm i hihna sungah Topan tukum sung bang hong ompihnate, i pawlpi hong ompihnate kilang ka sa a, i pawlpi department day bang a tuam, banman a kizo to ziahziah, mission department day bekin a cian lai hi in. Topa inah a tate hong tonpih tawntung hi cih tua thu masa ka gen nuam a, Topa minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tuni inah, dena hiah hun ukpa cih mah banginah ni thupi ni taktak hi inah, kum 6 cin ni suah, November kha suakte zong a mel hoih pente i cih zel hin mate, mai kha ah zong a mel hoih pente hong suak zel dih hin. Tua ciang la thak taktak mai pha cih i ap ni zong hi inah, thupi ka sa a, la khawng i phuah ciang, laibu i gelh a i hawm ciang cih bang ahi zonginah, apna nasia taka neih ding kei bang hoihsa mahmah ing. Tuninah hiah, Pa Khen Khan Sut i la zong hoihsa in, tua cianginah mipi mai-a, Pasian mai-a ap ding a lunggulh zong thupi ka sa a, hih la tungtawninah amau innkuan, amah ahi zong, pawlpi ahi zonginah a za mimal khat ciat, a sa mimal khat ciat tungah zong Topa na sem ding hi cinah i apna mah banginah hangsanna tawh i pulak ngam phapha i Topa minthanna tang kik ta hen. Ahi leh tuninah bang gen dinginah ka lungsim sung hong kiging ka hiam cih leh, Bible study tawh kizom khawm pian hi inah, a yang, sermon lama tai zaw pian ni dan khat ka hi a. Tua pen bang hiam cih leh Philadelphia khua pawlpi mite Jesu i hopihna sungah a kihel kammal khat thulu inah neih ding ka lungsim sungah om in. Tua pen bang hiam cih leh minthak cih tawh kisai tuninah, a sermon laminah ka gen nuam a. In Lai Siangtho, Mangmuhna Lai Siangtho a lian 3 a neu 12 hong sim masa ning, tua khit cianginah Piancil lian 32 a neu 27 pan hong sim ning. Ka thulu dih pen na min bang hiam? Jacob tunga Pasian na min bang hiam cih leh Philadelphia pawlpi mite tunga Jesu hopih gawm khawm inah Piancil le Mangmuhna kalkak a thu gen ding hi a ngei. In hehpihna tawh kiho phot ni inah na gei-ate kiangah hong hopihpih ken na kici sin vua. Hong hopihpih ken na kici takpi vua lawmte, hehpihna tawh tua pen. Thungaih hun sungah na gei hong hopihpih om a leh thungaih pat mah hong hopihpih ken kici hin maw? In, tua pen tuni thungaih masak dih dan hi in cin. Pasian thu ngaihna nei ni inah Mangmuhna a lian 3 a neu 12na hong sim ning ei. 11na pan sim ning. Mangmuhna a lian 3 a neu 11, Philadelphia khua pawlpi mite tunga laikhak hi inah. A neu 11na, en in, kong pai pah ding hi. Na ngah ding pahtawina lukhu kuamah in hong suh lohna dingin na neihsa teng uh lenkip un. A gualzo mipa ka Pasian biakinnpi khuampi khatin ka bawl ding a, tua mun panin a paikhia nawn kei ding hi. Ama tungah ka Pasian min le ka Pasian khuapi min ka gelh ding hi. Tua khuapi in ka Pasian omna vantung khua, vantung pana hong paisuk Jerusalem khuathak ahi hi. Keima min thak zong tua mi tungah ka gelh ding hi. Ei min thak hi loin ama min thak hi maw tua pen. A nihna Lai Siangtho hong sim ning inah Piancil a lian 32 a neu 20 le 7 panin ah hong sim ning ei. Tua ciangin tuapa in, "Na min bang ahi hiam?" ci-in a dong hi. Amah in, "Jacob ka hi hi," ci-in a dawng kik hi. Tua ciangin tuapa in, "Na min Jacob hi nawn lo ding a, Israel kici ding hi. Pasian le mihingte tawh na kipum lai-a na zo hi. Tua ahih manin na min Israel kici ding hi," a ci hi. I simkhiat a humopsa Lai Siangtho i tan ciat ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Zan nitak a PLM service a Sia Michael thugen tuni hong zang ning in ah, ki-apsa inn pan a pai ciangin ah hong ki-ap nawn kei photphot ning ei. Pulpit tung khawng pan a ki-apsa in cih pen kei zong ka lungsim om takpi in maw, tuni le tun zang ning in ah. Na min bang hiam cih pen bangci gen nuam ka hiam cih leh, Israel-te tangthu panin ka pan nuam a, tua khit tak ciangin ah pawlpi mi siangthote, ei khempeuh i min, i mi siangtho min, Jesu min cih tawh ka thu khup ding danin ah kong kigin dan hi. Tu laitakin ah Israel in gam nei in ah, leitunga gam limte sungah Israel gam kihel in ah, gamgi Egypt tawh ahi zongin, Lebanon tawh ahi zongin, Jordan tawh ahi zongin ah, tua tak ciang a nuai-ah Ethiopia te tawh ahi zongin ah, Arabia, sehnel gamte tawh kigamgi in ah, gamgi nei in ah om a, a min pen Israel kici hi. Tua hi leh hih Israel-te tunga a piang thu khempeuh, Abraham hun pan tuni tan dongin ah leitung tangthu ah media khempeuh in a genpi pen uh hi. YouTube viewers khawng ahi zongin ah, YouTube tungtawn a sum la, a view tam theithei sum late sung panin ah, ahih kei leh journalist a kici, taden thak a gen, tua tungtawn a sum ngah ding mi tampi takte i lunggulhna mun pen Israel gam panin ah taden genkhia ding cih khawng hi. Israel gamah a paite ki-eng mahmah in ah, pai ding kilunggulh mahmah in ah, a paite hong ciah bang ciang zong, ei bang pai kha loin Sia Michael-te a innkuan maw pai kha in, i pai khak lohna leng i siapa pai khak pen kei bang angtang hing, a kisa thei hi hang. Leitung tangthu khempeuh pen Israel tangthu ah, a bottom line ah om hi ci leng zong kikhial lo ding ngaihsun ing. Tua ahih leh bang hangin hih Israel minamte khatvei leh Hebrew kici a, khatvei leh Israel kici a, khatvei leh Jews kici hiam cih pen tua, a tom thei pen in ah gen dingin ah a masa lamah ngaihsun ing. Abraham pen Ur khua panin ah hong paikhia in ah Pasian i lam lahna, Pasian i sawlna hong zuih tak ciangin ah Ur khua panin ah Padan Aram ahih kei leh Haran a kici ah a pa tawh tawmvei hong nungta in ah, tua pen Euphrates le Tigris gun kikal ah om hi in ah, tua mun san ah a pa hong si hi. A pa Terah hong si hi. Tua panin ah ama i khualzinna hong zom lai hi. Bang hang zom lai hiam cih leh tua a pa a vuina mun pen Pasian i lahna gam, Pasian i kamciamna gam hi lo ahih ciang a, a khualzin maban hong zop suak a leh tu laitak a Israel gam amau hun laitakin ah, Shechem a kici, Palestine gam zong kici zel in ah tua mun san hong tung hi. Hong tun tak ciangin ah Abraham in ah nambat khatna ah ama omna mun ah a veng le paamte kua bang, mi kua bang, tua minam tampi tak a om phial zongin ah nambat khatna ama i veng le paamte i biakna ngaihsun masa lo zaw in ah, kei hong sampa nungta ahih manin ci-in ah a biak a Pasian tungah a masa penpen tua leitang a tun hun in ah lungdam kohna biakpiakna lui masa hi. Topa minthanna tang ta hen. Khat veivei i nuntakna ah i veng le paam hangin ah i nuntakna kisia baih mahmah hi hang. I lawmte lawp kei leh lawp lo baih lua hi hang. I gei-ahte in lungkham haksatna khatpeuh tuak leh vul baih lua hi hang. Abraham in ah a veng le a paam tawh ama Pasian, a Pasian tawh kizopna kisaisak lo in ah, Pasian tawh bang hun bang mun ah a om zongin ah a kizopna, Pasian tawh kizopna nungtasak tawntung hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Na gei-ah mi puk ding hi. Na gei-ah mi nungtolh ding hi. Tuate tawh nungtolh ngei lo a, a nungta Pasian tawh i kizopna a kipaisuah ding Topa nang le kei hong hopih ta hen. Pasian zong kisa thei hi in ngaihsun ing. Ur khua pan ka sapkhiat pen hihte innkuan, aw, kisik keng ei ci ding ngaihsun ing. Bang hang hiam cih leh tua Ur khua cih pen milim bia khua hi. Tulaitaka Iraq, Iran gam dingin ah pawlkhatte in ngaihsun uh hi. Tua milim tamna gam, Pasian a zahtak lohna khua panin ah samkhia ngiat in ah, ei le nang le kei kisamkhia bang hi le bel, aw, hih ka sapkhiat aw ei, kei hong up laitak hi a, hih mihing, milim bia tampi tak a omna sung pan kei bekbek hong um kei mah, hong um amah bek hi in ah, ka sapkhiat aw, a omna tuak kei kha leh, a upna a laih kha ta maw, a upna a kiam kha ta maw, a lawpna a kiam kha ta maw? Ei mihing bang a kisamkhia leng tua dan in ngaihsun dih ve. Pasian pen Abraham tungah a lungkim mahmah, a sapkhiat pen a lungkim mahmah ci khat na gen nuam ing. Tua le Pasian thupha pia in ah, Sekhem ah Pasian thupha pia in ah, amah bel miliansa hi in ah, sila khawng, Padan Aram pan hong tun bang cianga pen sila bang honkhat nei khin hi tuak ai ve. A neihsa gansate zong pung semsem, sila zong kisam, sila zong neih beh toto. Tua panin ah gam, a sanggampa i tapa Haran i tapa Lot tawh a neihsa uh a khen kei a leh, a nasemte a khen kei leh, a gam uh a khen kei leh, a gancingte kitawngtawng cih bang khawng a om tak ciangin ah bangbang ah zong gam kiteelsak in ah tangthu i theihsa mah bangin ah Lot in ah Sodom le Gomorrah omna lam, zangkuam hoih mahmah lam hong teel hi. Lot in teel masa in ah, tua khit ciangin ah Abraham in Lot i teel lohna munah tua khamtung lam pian tengah hong teel in ah ka cih mah bangin ah bang mun bang mun a teel zongin a omna munmunah Pasian tawh a kizopna man tawntung in ci ka gen phapha nuam hi. Topa minthanna tang kik ta hen. A omna in sai lo. Pasian tawh hoihtak kizom in a om laitakin ah khatvei a sanggampa i tapa Lot le honkhat, galte in ah tua lai-a Kanaan mite in ah na na sim gawp in ah, tua tak cianga Abraham kiko hi. Nasemte khat in Piancil a lian 13 a neu 14na ah Abraham the Hebrew, Hebia mi Abraham cih Lai Siangtho sungah Hebrew kammal khat veina i muhna lian tua mun sanah kizang in ah, a tua man lah kizang lo. Ur khua mite Hebrew lah kici lo. Terah suan le khak khempeuh lah Hebrew lah kici lo. Haran suan le khakte lah Hebrew lah kici lo. Tua khit tak ciang amah unau thum, li hi zaw, a sanggamnu, a zi tawh amah unau li. Sorry. Terah in ah Haran tawh, sorry, Nahor in ah, ka gen nop dan hi na gen zaw ning ei. Hih Ur khua pan hong paikhiat tak ciangin ah Kanaan a tun tak uh ciangin Kanaan mite in ah Abraham le ama i nasemte a et tak ciangin ah nam lian khat hi ding hi ci-in ah ngaihsun uh hi leh kilawm hi. Tua tak ciangin tua Lot le ama nasemte galte a mat tak ciang a honkhia dingin ah tua a nasemte khat na sap tak ciangin ah nang Hebrew, the Hebrew, Hebrew mi Abraham kiangah hong pai hi a cih tak ciangin bang hangah hih Hebrew kici hiam cih pen tua i gen nop bulpi hi. Hebrew a khiatna in bang hiam cih leh gungal cihna hi, gungal pana hong pai mite pemta cihna hi. Ahih kei leh ei saklam, saklam ci hangin ah, Kawlgam lampang pana a pau bang hi leng saklam i cihte pen Manipur te saklam kici ahi ve, Paite te. Hebrew a khiatna pen Paite cihna hi ve. A min a pawng mahmah in khen hi ci leng. Bang hangin ah hih gungal mite, a Paite, a paikhia mite pemtate kici hiam cih leh, den a gen mah bangin ah Ur khua pan Haran, Haran panin ah Sekhem Kanaan gam hong zuan ahih manin ah tua Tigris le Euphrates gunpi hong kantan a hong pai hi a, tua Haran a kici a ten masakna pen bel amau na na teng Haran a, Laban-te, Bethuel-te na na teng suak in ah tua Isak i a sungte maw, Laban-te, Rebekah-te omna suak ve. Tua pan a hong paisuah tak ciangin tua gun lian mahmah nih hong kantan uh ahih manin ah tua sung pan a kantan khempeuh Hebru kici tuan lo in a, ya Lai Siangtho pen Abraham suan le khak Israel-te tungtawn a thu kisut ahih mah bangin ah le Pasian tawh a kizom khawm covenant, Pasian thuciam tawh a kizom thuciam tate ahih mah bangin tuate sung pan Abraham pen milian mahmah khat hi ei, ci-a Kanaan mite na na zahtak mahmah khin hi. Tua hangin ah Hebru mite cih Abraham tung panin ah i Lai Siangtho hong zatkhiatna tua hang hi. Abraham in ah i theihsa mah bangin ah zi thum nei hi. A zipi Sarah, Sarah in ah a sila nu tawh a lupkhopsak Hagar. Sarah a si ta, Hagar a si khit tak ciangin ah Keturah tawh hong kiteng kik in ah Keturah suan sung panin ah Midian-te hong piankhiatna hi in ah, Mosi sungte. Tua hi in Abraham in ah ama sung pan a piang Sarah tawh ahih leh Isak. Tua khit tak ciangin ah Hagar tawh ahih leh Ishmael-te, tu laitak a hi Arab-te ci ni. Tua tak ciangin ah Keturah tawh suan le khakte pen Midian a kici tua Mosi sungte hi in ah, tua banga hong paisuk diudeu tak ciangin Hebru mi a kici pen kuate in na na zom suksuak hiam cih tua i gen nop bulpi hi. Ta na nei ding hi. Na suan le na khakte pen vantung en lecin vantung aksi zah pha ding hi, ci-in ah Pasian in ah thuciamna, a thuciam Abraham tungah gen zelzel hi napi in ah, ahi zongin ah ta nei pak het lo hi a zipi tawh. A nei pak het lo tak ciangin ah a zipi lunghimawh baih lua ahih manin, Sarah in tom ngaihsut lua ahih manin, Pasian in a thuciam tangtungsak ding i cih a lawmpa in tel mahmah ahi hang, a zi in tel lo ahi tam thei khang, Pasian deihna zong om ahi mai tam thei lo. Ama sung pana a piang ding ngak zo lo in ah, bangbang ahi zongin ah suan le khak kizop theihna dingin hih ka silanu tawh lumkhawm in ci-in ah Hagar tawh lupkhop tak ciangin ah Ishmael hong piang takpi a, Ishmael a pian khit hang Pasian Abraham tawh bang ci hiam cih leh, na zi, na Sarah tawh ta na nei ding a, tua pen thuciam ta hi ding hi. A dangte tawh kizom thei lo ding a, tua thuciam ta le thuciam lo ta kigawmkhawm, kisimkhawm het lo ding hi. Hagar i suan le khak le Sarah i suan le khak, Ishmael i suan le khak le Isaac i suan le khak pen kibang lo hi, ci-in ah Pasian Abraham a it mahmah, Ur khua pan a paikhiatpih ahi hangin ah ama sung panin ah minam tampi takte Pasian piangsak hi. Tua leh ka gen nop bang hiam cih leh, hih Hebrew cih tawh kisai in ah Joseph zong Egypt a sal hong tan tak ciangin ah, aw, Hebrew mi khat in ah mangkhia thei hi, ci-in ah Pharaoh tungah kigen hi. Jacob-te, Joseph-te, Isaac-te, Jacob-te, Joseph-te, Israel minam Egypt ah tuate pen Hebrew mi ci-in ah gamdangte in zong tel nopsa mahmah in ah Hebrew mi ci-in sam uh hi. Ahi zongin a dang Ishmael-te ahi zongin, Keturah suan le khak Midian-te hi ta leh, ahih kei leh Lot i suan le khak Moab-te ahi zongin ah tuate pen Hebrew ci-in ah kisam ngei lo hi. Bang hangin ah Abraham i suan le khak sung pan gamluah tate tua bangah Hebrew ci-in kisam hiam cih leh, Pasian le Abraham, Pasian le Isaac, Pasian le Jacob le a suan le khakte thuciam ah a kizop tawntungna hang hi ci ka gen phapha nuam hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Minthak a tawpna ka lut ding hi, ka minthak pen tamvei ka sermon man kei a tawpna ka khupna gen ziau ning in ah. A yang Pasian in ah a kizopna, i kizopna pen thupi sa mahmah in ah, a thuciamna pen Pasian lenkip mahmah hi cih pen ka gen phapha nuam hi. Halleluiah. Tua leh Pasian le Abraham kizopna, Pasian le Isaac, Jacob te kizopna hong paisuak hi napi in ah, Jacob hun tak ciangin ah na min bang hiam i Lai Siangtho simna ah ci ahi ve. Jacob in ah, ka min Jacob ahi hi, a cih tak ciangin Pasian in bang ci hiam cih leh, Pasian tawh na kilai a zo na hih manin ah, tu a kipan na min pen Jacob hi nawn lo ding a, Israel hong kici ding hi, ci hi. Tua hi leh Lai Siangtho sungah i sim tak ciangin ah, Jacob i suan le khak khempeuh mah Israel bang dan kici hiam cih leh, gam, Pasian in ah gam a phuh khit tak ciang, kamciamna gam a luah khit tak ciang, Saul, David te hun pan ah tua Israel a gam in ah hong kip in ah, minam vai in ah hong kip hi. Minam vai tawh a gam tawh Pasian phutkhawm hi. Pasian in ah minam a phuh tak ciangin, minam pau om in, minam lai om in, minam ngeina om a, minam biakna om hi. Kei minam nei ka hi ci a leh, tu laitak UN ten zong minam khat a ciapteh uh bangte hiam cih leh, a tawm pen 50,000 pan a tungsiah pha ding, a tawm pen. Minam khat, minam pau nei ding, minam lai nei ding, minam ngeina lam la lai nei ding, cih amau i qualification a kipsakna kihi lai ve. Tua teng khempeuh mah pen Pasian Israel, Jacob tung panin ah a min laihsak hi napi in thakhat thu in gam piang pah lo ahih manin, tua gam khat a pian theihna dingin ah Egypt gamah kum 430 saltangin, tua pan Israel ngeina hong kipan dingin kithawi hi. Zo minam ning bang nek tak maw, ka thugen pen minam vai cianga, Israel minam vai hi na. A tangthu dangte bel i theihsa le ka gen nop hi kei na. Pasian in ah gam khat, minam khat a phuh ding tak ciangin ah ngeina kipansak i cih mah bangin ah, Egypt pan Pasian a paikhiatsak ding, Pasian vangliatna gimna lian mahmah, ahih kei leh Pasian na lamdang lian mahmah nam sawm a nunung penpen bang hiam cih leh tacil thahna hi. Tua tacil thahna pen Israel mite ding suahtakna hi a, Egypt mite ding sihna hi. A hiang tua tacil thahna lian pen Israel mite ding minam pawi a kipatna hong suak hi. Bang hang minam pawi kipatna hong suak hiam cih leh, tua Egypt tuuno sisan bang tunga a kitat, na tat ding uh a, tua na tat vua le a that vantungmi zan ciang hong pai tak ciangin, tua tuuno sisan kitat a muhna peuhpeuh pelh ding a, tuuno sisan a kitatna lo khempeuh mah pen tacil kithat ding hi cih Pasian le Israel mite kikala thusim hi. Israel mite in ah tuuno si bang tungah tat in ah a that vantungmi a pai tak ciang, tuuno si a thup ma thuciamna hangin ah, tua muai man that lo. Egypt mite i leh pen tuuno si na kitat lo i man ah, a tacil, gancil ahi zongin a taupa pen na that hi. Tua panin na paikhia ding uh hi, tua zanin ah na paikhia ding uh hi a cih tak ciangin ah Israel mite Pasian i lamlahna tawh paikhia a, paisan pawi. Israel-te minam ngeina pawi lakah pawi thupi penpen, minam pawi thupi penpen bang hiam cih leh paisan pawi hi. Ka gen nop bang, Pasian Israel minam, Israel gam phut nuam ahih manin ah ngeina pawi tawh patpih hi. Paisan pawi, pawi ngeina bawl ta. Lai a nei nai na, lai nei nai lo Egypt gam sungah Egypt-te lai Moses in a kum 40 sung sin hi, siam mahmah ding ahi ve. Ei kum 10, 15 sangkahte zong pil mahmah deh bang muang a pil kei phial uh zong. Kum 40 sin pa bel siam inteh, siam mahmah inteh. Tua minam pawi nei khin bang kisam, minam lai kisam. Minam lai nei theihna dingin ah Pasian ama i khut ngiat tawh suangpek nih tungah lai gelh in ah pia hi. Tua pan Hebru lai hong kipan hi. Minam pawi om khin, minam lai om ta. Minam biakna om na, om e, Adam, Noah, Adam, Enok, Adam, Abel, Enok, Noah, Abraham, Isaac, Jacob, Joseph, Moses te, minam biakna tua Pasian khat hihna pen Leitungah Pasian kitatsak het loin a khang a khangin a zomsuk a, mi a tam le a tawm tungah kinga loin ah, ama thuman thutak a um a om nak leh Pasian lungkim hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Pasian lungkim dan zia khat hi hong meh phei pak leng. Leitungah mi dim ta hileh kilawm tua hun lai-in ah, ahi zongin ah ama thu a um, amah Pasian khat bek a om lam, a bawl Pasian amah bek a om, innkuan khat mi giat bekbek a vek ua zi nei. Noah in zi nei, Shem in zong zi nei, Ham in zong zi nei, Jafet in zong zi nei, pasal li, numei li, kop li. Hih teng nungtasak leng, hih teng suan le khak tawh kizom ning ei ci lungkim lel in ah, a dang teng that taktak hi Pasian in. Amah a kizomte tawh Pasian lungkim lel in ah, a kizom nuam lo na le muh Pasian a om ngei lo cih a gen nuam hi veng aw. Halleluiah. Pasian in biakna kizom suak in ah, Mosi Israelte tawh kizom suak in, minam pawi bawlsak in, minam lai amah mah in tua minam lai bawlsak in ah, vowels, Hebrew vowels pen AD 500 kum pan kibawl pan ahi ve. Masoretes a kici Hebrew scholars ten vowels a khiatna pen A, I, A, E, I, O, U. Suan zakhu bang gelh dih leng pen U le A om kei le S N bek ahi ve, kisim thei lo. Z A pen za hi in, ei pa kei le kisim thei lo. Tua ahih manin ah Hebrew lai kuaman sim thei lo ahih ciangin tua lai a sim dih bek a tua mah amau department nei. A dangten Lai Siangtho sim khuan om lo. Jesu hun ciang dong ahi ve. Sim hak lua hi ve. Pasian in tua lai pia ahih manin ah minam kip mahmah suak a, Jacob pen a min a kikhel hangin tamveipi tak tuni dong Jacob mah ci ve, Jacob pen Israel i cih ngei lohpi. Ahi hang Pasian in Jacob i suan sung panin ah Abraham le Isaac sangah thupha lianzaw ka cih den pen bang hiam cih leh, Jacob i suan le khak sung pan bangzah takin mawhna lian a nei zongin ah a minam khen nawn loin Jacob i suan le khak khempeuh keima minam ci lel hi. Zi li nei hi. Li a neih hangin ah tua i suan le khak khempeuh zong keima minam ci-in ah Jacob i thupha pen Abraham le Isaac sangin ah lianzaw ka cihna pen a zi a ta suan le khak ah Pasian in ah a tuamin thu khen nawn loin ah a sat le sat lelin, a thah le that lelin, gamdang a puak nop le puak lelin, ahi hang ama i suan le khak khen nawn lo hi. Ahi hang Abraham pen Sarah suan le khak a tuam, Hagar suan le khak a tuam a paisak, Keturah suan le khak a tuam a paisak hi. Aw le tua pen ka sermon nop hi kei. Hebrew mi cihna sung pan thukham, thukhun, thuciam tawh kizom suan le khak gamluah tate tawh Hebrew mi hong kizom suk in ah, tua Hebrew mi veve sung panin Israel cih pen bang a deihna hiam cih leh gam, minam khat Pasian in ah amah tawh kizom a phuhna hi. Ahi zongin Solomon ta Rehoboam hun tak ciangin ah Pasian zahtak loin ah a thudotte le khangnote bek thu dongin, thukhualte thu dong nawn lo bek tham loin ah Solomon in a zi tampi tak nei in ah a zite zong a tawpna uk zo nawn loin milim bia a paina hang Pasian heh lua mahmah ahih manin ah, na pa David hangin nang i kumpi sem laitak bangmah na gam ka susia kei ding. Ahi zongin ka thu hoihtakin hong zui khin lo na hih man na ta i, nang i, na ta i khang panin na gam phel ni ka suah ding hi, ci hi. Pasian pen thupha hong pia hiang khat vei a lauhuai dan zia maw. Ahi hang a nu le pate bangzah cianga thupi hiam cih leh, ama maipha i muh leh thu hong khen ding nangawn zong i nu le pa hangin ah ei tungah tu lo thei lai ahi ve. Ei tungah a hehpihna tawmtawm Pasian koih ban thei lai. Ahi hang i tate khang pan bel thuak ngingei thei hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ute naute, hih mun sa application ka gen nop bang hiam cih leh, nu le pa biakinn a tung den, Pasian mi siangtho nu le pa a neite hampha lua hi hang. Topa minthanna tang ta hen. Na nu le na pa tungtawn nang thupha ngah hi teh. Na nu le na pa tungtawn nang samsiatna zong thuak thei hi teh. Nu le pate thupha a pia tawntung ding, nu le pate manphatna a tel tawntung ding Topa'n na hong sem ta hen. Solomon i tapa Rehoboam hun tak ciangin ah Pasian in Solomon tungah a gen hong tangtungin a gam pen, Israel gam pen phel nih hong kisuah hi. Saklam gam pen bel Northern Kingdom kici-in ah Israel min hong pua hi. Israel gam kici, a khuapi pen theihsa mah bangin ah Samaria hi. Khanglam gam a kici pen Southern Kingdom pen Judah gam, Judea gam kici-in ah a khuapi pen Jerusalem hi. BC 722 tak ciangin ah Assyria galkap mangpa kumpite in ah gal hong dosuk in ah saklam gam teng khempeuh mah tua minam 10 hong la in ah Israel a kici gam pen hong bei hi. Tua BC 722 kim, 720 a ci zong om in ah, tua kim pan ah Israel gam a bei pen tuni dongin ah tua minam 10te tuni dong kipawl zo nawn lo hi. Minam khat a kisiat ciang a kigawm kik ding a haksat dan zia maw? Tu laitak a Israel-te in ah, Israel hi khempeuh hong ciah un. Leitang kong pia ding uh hi. Na vek un hong ciah un, gam dang a om khempeuh a ci uh hang, kuamah tu dong kaikhawm zo nai lo hi. Pasian a khen vanglak ciang kuaman gawm kik pak zo lo hi. Jesu Khazih in ah tokhom, ama tokhom hong luah kik ding a, kum 1000 manna a gawm le hong gawm kik zo bek dingin leitungah Israel kithehthang a, tuni tan dongin ah hih minam pen a lungkhamhuai minam suak hi. Ahi zongin ah Judea gam lam ahi Jerusalem lam, Southern Kingdom pen Judah minam le Benjamin zunam, Benjamin minamte in ah na na luahsuak in ah biakinnpi hoihtakin ah, Pasian i ompihna tawh na na luahsuak zo in, ahi zongin Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in a lak tak ciang BC 605 kim pawl panin ah hong lak, hong kipan in ah 586 kim tak ciang Medo Persia khut sung tung to leuleu in ah tua Babylon Empire pen tua bang om tak ciangin ah Jerusalem pen, Jerusalem biakinnpi ta leh a khua hi ta leh Nebuchadnezzar in a hal cip in ah deihtakin a susia in ah biakinnpi pen hong bei siang hi. Tua mun san ah tua hun laitak kamsang minthang, kamsang lian kua teng dam lai hiam cih leh Jeremiah tawh, Daniel tawh, Ezekiel tawh, kamsang a lian zaw deuh ah hih teng dam laitak hi. Tua panin ah Babylon gamah kum 70 sung sal hong tang in ah, hong tan tak uh ciangin ah thu ngen nisim in ah thu ngen in ah, ahi zong Jerusalem ah Jeremiah le lamtung zo lo nupi naupang pitek putek teng tawm kinusia in Jerusalem ahih leh Judea gam ahih leh Israel mi bei siang sam lo in ah, a yang in ah a hat zaw deuh teng le nasem dia a kibang zaw deuh teng Babylon ah kipaipih hi. Daniel te hun tak ciang nasia takin thu ngen in Topa maipha a zong thei bangbang in ah hong zong in ah, a hun a cin tak ciang kum 70 a cin khit tak ciangin ah Medo Persia kumpi Cyrus the Great i phalna tawh Zerubbabel te, Joshua te, Jeshua te, Nehemiah te in ah kumpi pan phalna ngah in ah hong ciah kik tak uh ciangin ah Jerusalem hong lam kik in, hih hun panin ah kammal kilamdang mahmah khat, a kizang ngei lo kammal hong kizang ta hi. Tua pen bang kammal hong kizang hiam cih leh Israel minam, Israel gam ci leng lah saklam gam ah bei ta hi. Cikmah hun in ah kiphong kik zo nawn lo. Tuni tan dong a tua Galilee gam lam i cih teng khempeuh mah pen bel Lebanon gam, Jordan gam ah a piang hi. Tuni dong in ah Israel gam sungah tuni dong om zo nai lo ahi ve. Tua pen a tangthu hih ci hong tomlak ta ning in ah, Medo Persia panin ah kumpite na phalna tawh hong ciahsak khit tak ciangin Jerusalem biakinnpi hong lam kik in Jerusalem kulhpite hong ciang khit tak uh ciangin ah kammal a kizang ngei lo bang kammal hong kizang ta hiam cih leh Judah minam, the Jews cih kammal hong kizang ta hi. Hebrew cih zong kizang nawn lo, Israel cih zong kizang nawn lo, Jews cih kammal Lai Siangtho sung om in ah a zangkhia masa penpen kua hiam cih leh Mordecai hi. Mordecai pen a taktakin amah Benjamin beh hi in ah, Benjamin suan hi in, ahi zong kei pen Judea minam, Judah minam, Jews ka hi cih kammal hong zangkhia hi. Bang hang? Pasian in ah Judah tunga, Jacob tungtawna Judah tungah a a kammal gen tangtungsak nuam ahih cianga bang kammal kigen? Israel-te maban khempeuh pen Piancil lian 49-na a vekin ah Jacob in ah prophet piuh kamsanna dan ah gen hi. Bang gen hiam cih leh Judah pen nang tuucingpa bang na hi ding a, na mite, na minam sungah ukpi na hi ding hi ci hi. Israel minam sungah ukpi dinga gen Judah in ah, sorry, Jacob in ah mi nih om a, Dan minam le Judah minam hi in ah, Dan minam pen bel Pasian thupha hong pia kal hi. Bible study Mangmuhna a lian 7-na sungah gen kha dingin kilam en ing. Judah suan sung pan a kumpi hong suak ding ci a, Saul pen minam, Israel minamte i deihna tawh Saul kumpipa sathau a kinilh hangin kip lo ahih manin ah Judah suan sung panin Jesse tapa David, Samuel in sathau a zut a nilh khit tak ciangin Pasian maipha mu ahih manin ah Pasian bang ci, Judah aw, nang i suan le khak ah kumpi gam ka beisak ngei kei ding a, David tokhom pen tangtawng tawh kizom paisuak ding hi, ci ahih manin tua David i tokhom, kumpi tokhom pen a kizom paisuak ding Pasian nasepna hi inteh. Judah minam cih, the Jews, Mordecai, Esther kumpite hun sungah hong om hi. Gento suak ni ci lehang, thuciam thak hun tak ciangin ah Palestine gam sungah Israel minamte pen Israel mi cih sangin Jews cih tawh hong kilo zaw hi. Jews om lo, Greek om lo, Gentile om lo cih hi pahpah, i kamah Jews cih pen kilot ngah mahmah in ah, tua Jews koi pan hong piang hiam? Judah minam, Judahte cihna pan hong piang hi a cih tua phawk phapha ni. A taktakin Benjamin suan sung pan milian mahmah honkhat om hi. Dena Mordecai-te, Jeremiah-te, Saul-te, Saul kumpipa, Paul nangawn Benjamin suan hi. I am the Hebrew of the Hebrews. I am the Jew of the Jews. Jew-te lak pana Jew phadiak ka hi ci hi. Bang hang? Saklam minam 10, minam 10 sung pan a taktakin bel minam kua hi in ah, Levi minamte pen amau a kainawi minam hi. Bang hang hiam cih leh milim biaten zong siampi in a ut leh cial thei hi, hih Levi minam pen. Jerusalem ah zong biakinnpi siangtho sungah Levi minamte kicial hi. A hoih a zong kicial kha. Dan minamte in tua milim biakna ah siampi in a zat hual, a zat nop hual leh zong ut lel hi. Tua tak ciangah hih Levi minam pen a siangtho taktak dingin ah kizang nawn lo hi. A siangtho minam i cihcih hang a nitna uh tam mahmah hi. Saklamten zong zang, khanglamten zong zang. A phedan le gentehna hoih lo a phial zong a zawka hi, Levi minam pen. Sum tawh kicial a cih manin ah. Tua ahih manin ah sawltak Paul in ai Hebru mite lakah Hebru mi phadeuh ka hi a, Benjamin suan hi lai ing, note bang kisa thei nuam leng a cihna pen Judah le Benjamin-te pen cikmah hun in ah saklama Jeroboam hun lai-a milim biakna ah a pai dinga minam 10-te a sih sung lai-in ah Judah minam le Benjamin ut ngei lo in ah cikmah hun in ah tuate tawh kipawl ngei lo ci-in Babylon gam nangawn kum 7, kum 70 sung a om hangin ah a upna uh a laih lo. Babylon-te upna tawh a laih thei lo, zong laih a sawm ngei lo. A nungta Pasian tawh kizop ding a hanciam venven. Ahih manin hih Judah minam le Benjamin minam le Levi minam ci-in ei thum gawm ni in ah, hihte pen a sawtna ciang Judea, Jews ci-in ah kilo in ah, i Lai Siangtho thukhun thak khempeuh zong tua kammal kizang hi. Bang hangin ah Hebru kici-in tua pen a kicihna hang pen Pasian tawh thuciamna a kizopna hang hi. Tua leh bang hangin ah Israel mite kici leuleu hiam cih leh Hebru mite, a Hebru bei cih nai loin Israel cih tak ciang a gam a genna, Pasian gam khat ama minam aituam ngiat gam khat a phuhna, minam khat gam khat a phuhna. Jewish cih tak ciangin ah tua Pasian tawh a kizom Hebru Israel mite a dang tawh compromise lo zaw deuh a, cil a kisa, cik a kisa zaw deuhte minam cihna hi a, Jews cihna hi. Tua hi leh a tawpna lamah ci ning in ah, i Lai Siangtho simna Mangmuhna lian 3 a neu 12, Philadelphia khua a Jesu a laikhakte sung pan hih minthak a kici, tuni-in ah ka gen nop bang hiam cih leh, Jesu in ah ama i sisan tawh minam khat bek i thukhun pen, ahih kei leh namdangte dia a kikhak kongpi pen ama sisan tawh hong hong hi. Ama sisan tawh tua a kikhak kongpi, Gentile-te in ah Pasian khat bek up theih ding a kikhak cip pen ama sisan tawh, ama nuntakna khempeuh tawh tua hong hong a, thukhun hong bawl a, aman zong ci ahi ve, a galte khut sungah a kipiak ding nitakin haila ci ni, a khomun bel ka gen nop hi kei in ah, haila a, hih lenggahzu in note a ding a kibua keima sisan a kipsak thuciam thak ahi ci ahi ve. Thuciam thak kipsakna hi a, tua thuciam thak bang hiam cih leh Gentile mite in ah Pasian khat um nuam napi hang um thei lo, amau minam va suah phot kisam, tua thukham, a kikalhcip thukham pen aman tua hong phelkhia in, aman hong beisak in, ahih kei leh aman tua hong satkham in, tua a kiciamteh pen, a kikilhcip pen a sisan a nuntakna tawh hong phelsak, hong honkhiatna pen thukhun thak, thuciam thak kici hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua man pawlpi hun sunga gupkhiatna le hun beisa gupkhiatna pen kibang lo hi. A hun zui gupkhiatna kibang lo i cih cih i gengen tua ahi ve. Hih min thak a kici kuate tungah ka koih ding hiam cih leh, amah tawh mi siangtho ahi khawm. Hun beisa bel mi siangtho hi lo ve. Gupkhiatna ngah zong hi lo ve. Thuciam tate zong hi lo ve. Ahi hang tua mite ama bawlsa leitung mi khempeuh a dingin ah hehpihna hong honsak khit tak ciangin, tua ama hehpihna thukhun, gupkhiatna thu a sang thei mi khat in ah ka min suan zakhu pen a siangtho hi tuan lo hi. Ahi hang tua ka min suan zakhu pen amah ka up theih, ka san theih khit tak ciang, ama gupkhiatna ka san theih khit tak ciangah ka mawhna pan kisik kikin ama thu kong um in ah Jesu min tak tuiphum in Kha Siangtho hong kamtuam ka pau a, aman Kha Siangtho hong piak khit a kipan tua ka min suan zakhu pen Jesu in sil hong tupsak in tua ciang a siang hi pan ahi ve. I min thak pen bang, ken ka min a thak phuak ding cih nai loin tua Jesu min tawh i min a sian lo ciang tua pen min thak cihna hi cih gen nuam ing. Halleluiah. Min thak na phuah cianga na mi siangtho min pen a thak hi, Pasian muhna min thak hi lo hi. Nang i nuntakna tawh ama gupkhiatna na san a, aman gupkhiatna hong pia leh nang pen mi thak cihna hi zaw hi. Tua hi kei leh min thak a phuak lo, mi siangtho min a nei lo khempeuh mah vantung gam i tun a di thuam lo hi. Nang i phuah min tawh Pasian gupkhiatna kisai lo a, a na nuntakna khempeuh sil hong tumpa, a Kha Siangtho tawh hong ciamtehpa in ah ama Kha Siangtho hong piak tak ciang i min pen ama sungah nungta hi ci ka gen phapha nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Aw, i pu i pate pen Hehbiah sung pan piang kei mah ni. Israel zong piang kha kei mah ni. Jews zong kici kha kei mah ni. Ahih kei leh Jews te zong kiteng kha kei mah ni. Phamawh kei. Jesu Khazih sungah Jews cih om loin, Gentile cih om loin, Jesu sunga tui le kha tawh a piangthak mi khempeuh mah aman ka mi siangtho ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Abraham tate ding va lunggulh zong kul lo hi. Kha lamah, kei Israel ka qualify nai tam maw? Abraham suan ka qualify nai tam maw? Lunggulh kul lo hi. Va huat zong kul lo hi. Jesu in hih ka mi siangtho hong cih ding thupi penpen zaw hi. Topa minthanna tang ta hen. Aman a mi siangtho a cihte gupcih takin gum in ah, etlawm sa mahmah in ah, muang mahmah in ah, US te in ah tantamandaw ci hau mahmah hi ve, ambassadors. Kawlgam a omte ahi zongin, Iraq a omte ahi zongin, Kuwait a omte ahi zongin ah, ama gam aiawh in a sawl nak leh muang mahmah lel hi. Kumpipa in tun tua na gen, tun tua na gen cih den kul lo hi. A gen ding khempeuh muang lel hi. Tua mah bangin ah Jesu in note, a nungzuite genna, vak kawikawi unla, leitung khempeuh ah lungdamna thu bucing tangko un. Thu um a kituiphumte in ah gupna ngah ding hi. Mi mawhna na maisak uh leh mai ding a, leitunga na phelte vanah kiphel ding a, lei-a na hente vanah kihen ding hi ci-in, tua vangliatna a nungzuite pia-in muang mahmah, tua a muan mahmahte sungah nang le kei kihel hi hang cih ka sermon pi Topa minthanna tang ta hen. I vekin dingto ding hi hang. Vantunga omte in ah, aw, bang a sem tam aw? What are they doing in heaven? Cih la a minthang mahmah om hi. Bang taktak ahi uh tam, sun le zanin holy, holy, siangtho, siangtho, siangtho mah cici uh tam? Tua Jesu tawh i omkhop hunah dahna om nawn lo ding, kahna om nawn lo ding, khat le khat kitelkhialhna om nawn lo ding, khat le khat kimawhsakna om nawn lo ding. A vantung gam nopna i gen zong, a gente zong siam i siamin daih lo. A nopna i gen kuaman zong suai lo hi hang. I leitung taksa in hong hencip lua hi. Ahi zongin Pasian in ah Korin mite a hopih tak ciangin ah Pasian mi siangthote aw ci hi. Lamdang sa lua ing. Korin mite a pa le a tanu a lumkhawm bang om hi. Mawhna lakah mawhna lian penpen a kibawlna Korin khua hi. Tua mi khempeuh lai a kikhak ciangin ah mi siangthote ci ahi ve. Tua banga mawhna neite mi siangthote a ci hi lo in ah, a huampi a, pawlpi ahih nak leh Pasian in mi siangthote a huam in ah samkhawm hi. A sung pan bel siansuahna a hun ah tung ve, tua bel tuni sermon na hel man khang. Ka gen nop bang hiam cih leh, i nuntakna sungah Topa hehpihna lian lua mahmah ahih manin ah, bangzah mawhna i nei a, bangzah ginat lohna i nei phial zongin Topa in ka mi siangthote ci-in ah hong hopih hi. Halleluiah. I min tawh hong thei hi. I nuntakna khempeuh tawh hong muh khit ciangin zong ka mi siangthote ci-in Topa in i pawlpi hong hopih hi. Ama dingin ah a siangtho tawntung dingin, a ready dingin, koi mun koi mun ah om leh, bawlung na suih leh zong na suih ni, nitak a na kikhop leh lawp theih kisin in. Na omna khat peuh bangin na mut na laih leh a picing het lo hi teh. I gei-ah tua sangin siat zawkna, a lipkhap huai zawkna i kilau phawn man hi lo hi. Hong tung lai ding hi. Pasian tate a puk thei lo ding, a thanem thei lo ding na Topa in a Kha Siangtho tawh hong ompih ta hen. Thu ngen ni. Halleluiah. Topa Pasian, tuni-in na mite mai-ah Topa, ka pulak theih bangbang Topa ka pulak a, ka gen zah kicing lo ding a, ka siamna in a cin kei a. Aw halleluiah, amen. Topa nangmah Kha Siangtho a lamdang takin na manna hong sem inla, aw tuni-ah Topa hih lai mun sanah Topa na pawlpi mite sungah lunggimna, singimna, natna, satna ahi zongin, aw Topa aw, ka phulkhak uh leitungah Topa tampi tak a om ding a, himah leh Jesu nangmah hong nei kei man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Aw na tate Topa aw, gilkial ciangin Topa, aw buhgui a vut ciangin a mawhsakte in mawhsak mah ta se leh a tumsukin phamawh lo hi, a gilvahna thupi hi na ci lel a, aw mite in na nungzuite a mawhsak tak ciang na gum a, ka nungzuite ka tate hi, aw ka mi siangthote hi, pawlpi mite ka mi siangthote hi, ci-in Topa nangmah nong kisa thei tawntung man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Ka thanem laitak in Topa hong thakhausak pa hi inla, ka dam loh laitak in Topa hong damsak pa hi inla, haksatna ka neih uh ciang Topa, aw nangmah in Topa na khempeuh a puapi pen le Topa a vaihawm pen hong hi tawntung ta in. Nangmah i min thak ahi, aw na tate in tua nopna khuapi New Jerusalem a luah a pan ka hih laitak un Topa na tate lamkalah hong ompih tawntung a Topa, Abraham mah bangin koikoi ka om uh zongin Topa nangmah tawh kizopna, biakpiakna phatna a nei zo tawntung ding, a nungta a hing biakpiakna nangmah tungah a lui zo tawntung dingin na mi siangthote khatvei nong hopihna ding le tuni-a pawlpi mite a neu pan a lian pen dong nong ompihna, nong kithuahpihnate le phatna, biakna, thugenna, thungaihna bangkim khempeuhte hangin nangma minthanna kilangsak in ci-in lungdam thu ko-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen hi. Amen. Topa thupha.